Если муж выполняет свои обязанности в семье, он полностью перекладывает воспитание детей на жену, боху, считается ли это упущением со стороны шариата? Да, считается. Дас муха дича дакъа лаца деза бер кхиош хенахьа. Да, масала, дукхо долу и бер кхиадар нанна тӀехь далехьа, хӀунда аьлча и нана цаьрца дукхо хан йоккхуш долу дайна, йолу дайна, ал-умму мадраса аьлла-кх Ӏелимнаха, ша нана медресе ю аьлла. Медресе ю боху, школа ю боху ду-кх иза. ТӀаккха цо гӀиллакх до, кхидалг до, кхидалг до. Амма да тӀехь хилча, царах жоьпалла верг да ву, нана яц царах жоьпалла верг. Къематдийнахьа наниг хоттур дац, дега хоттур долуш ду иза. «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا», аьлла Дала. ХӀай ийман диллина болу нах, шайн дегӀанаш, шайн доьзалш а жоьжахатин цӀарах ларбойла аша аьлла. «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора а шу Ӏу ву шуна, жоьпалла а ду шуна шен куьйга кӀелахь долуш долу хӀуманах аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хӀора мо шен куьйга кӀелахь долуш долу жоьпалла дала дезаш ду. И куьйга кӀелахь куьг, хӀусамда, иза да ву. Ткъа цундела цуьнгара хоттур долуш ду, масалан, кӀант гӀиллакх доцуш хилча, кӀант дин доцуш хилча, кӀант, масалан, кӀантигара цхьаъ даьлча, дега юха ма доьрзу иза, ненан юха ца доьрзу иза. Ткъа и хьа цуьнан тайпана тукхаме юха доьрзу, цуьнан цӀийне юха доьрзу иза. Цундела иза цхьа шеко йоцуш де, цу юкъахь да хила дезаш ду. Вижина Ӏилла везаш вац иза, играш ловза везаш вац иза, арахь вулал лела везаш вац иза, шен чохь кхуьуш кӀант волуш, масалан. 13, 14, 15 шо долуш кӀант волуша, накъостал оьшуш я гӀо оьшуш волу кӀант волуша, и ца нахьа вулал лела везаш вац. Нанас кхайор бара уьш бохуш. ТӀаккха цо насихьат дан деза, цо Ӏамо а веза, цо контролировать а веза, цо направлять а веза, цо гӀиллакх гойта а деза, шен масал гойта а деза шегахь. КӀанта, масалан, дукхачу хьолахь, кӀанта масал шен дегара оьцу, йоӀа шен масал ненагара оьцу, дукхачу хьолахь. ТӀаккха цундела иза, масалан, нена белш тӀе а диллина, цо цхьаъ дийр дара, цо ледар буьтур бацара бохуша, Ӏийша йолуш дац вай. Вай тахана дакъа лаца дезаш ду вай бераша кхиар тӀехь. Церан, масалан, кхиамаш муха бу, церан хьежарш муха ду, церан дин муха ду, сагатдан дезаш ву бусулба сага шен берах цхьа шеко йоцуш. Цундела тахана тӀехь да воцуш санна кхиъаш долу бераш дуй, да воцуш санна кхуьуш долу бераша, бо бераш санна хуьлу-кх. Тахана и чохь валехь церан, амма цуьнца я дакъа лоцуш вац иза, я шен телефон чуьра хьалаволуш вац иза, я шен игра тӀера хьалаволуш вац иза, я шен доттагӀаш, масалан, цхьана волавелла кхерчаш лелачу чувоьржуш вац иза, иштта меттехьа цхьа шеко яц, беранна зулам хир ду цунах. Беранна зулам хир ду, цу оцу сага деш дага шен доьзална зулам а бу. والله أعلم.